الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق لما سبق سيئات بالحبيب صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق لما سبق سيئات بالحبيب والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي والسلام عليه وعلى آله طيبين طاهرين. تعالى بركة أمي الله فولك الله تعالى بركة تسيك الله سبحانه وتعالى بركة bari ala ko ale be majidi mami ale Allah subhanahu wa ta'ala barkada kama amanga ko damne ni Allah subhanahu wa ta'ala wala nyuma doni ala mi so bima ame ala fo kala barkada sira foite sira ina fona kira Allah subhanahu wa ta'ala wala dide so ikado ka fo Allah subhanahu wa ta'ala nyesira nye jon o manchabi imam musogorobaw sigile nyi wa ima cheba o sigile yi o na ya soro ko warde kumbe ka tlaya sisa jama kunta ko kuru ngana de mais ala kama jama kabi an fa adama kana se bima ala ko jama bismillah amancha ka fo an nana ala jati kama amana nata kama amana mako kama amana fentigiya kama an nana de Allah subhanahu wa ta'ala bato o jama ka dogone ko dogo kusebe ko kama ame ala fo ka ala barkada bari an bora dugu dola ka se ando e kati an mo damani de kuma sigi kan ga wazifa ke o kana bola kama keleni flaw be bo kare kono kana fara anka kana ni jama'i fo kan boy kana se bima o ameni keleni la o komi damina na ni geleyayi isiga ka ni geleya nana wati o ko keleni bari ala ko fura dama ala ko ni jamate ala ko fan ni jama chayale ajate mina fendo bala sino ala jati a jama machada donc ambe ala fo ka ala barkada ala sonaka an munu kana ka blaka siratike jelen ka o temelen ko fe ambe tashi blake katanga mamunu fatura o banu chama sira amabi kasimu ale retara dola an baden do ka fatura ataro ka janajala o an baden do fana ka ci sira ma no ye Musa Dumbiya ale do Musa Konate ka akoro muso fatura o ci sira amma bi so mada ina fana ka dugo nyini Zavia kalande bela jele fe ka dugo nyini mukadamu fe ka ta sanga shikoma bela jele ka dugo ke daba niye ala be se ku daro suma bari ni ka ma kelen soro la mime tori ka ina na tigi kera chesiri baye ka fara ere ka nyuma yakan ikanga nema do ni soro nga ma nyini ala fe ala ka hinawla ko mamunu sona ka lemaniya ka tugu sira ina o kama ala ka hinawla ala ko ke ala kira buya kama salli ala rasul kuma jante bi ni aye anye wazifa teliya bari sango bala ame samiyala ko ka chama ka yoro maja juma do ere temena ya mo bere masekana ala ni sira tigani fe o kama bi anya décider awa 15h pile kanga wazifa damne yani ka samiya ban donc ambe continuer o chiko ala ni Allah subhanahu wa ta'ala ma bashi foike ala kan sago dama ala ka hira o kanya ala kan laban nyuma dama ala ko ke ala kira buya kan solli ala rasul ibi dugo laban amen amen salim
ya